Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 21 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar ektoror aros Rohingyare saf dibor. Bangladecór noiya kamiyabi Starlinkor network. Norwer hókumotor toiyari Rohingyare modot goríbor. NUGr PDFor hamla, military hawai jahásor luksán. Bormar NUGr nakamiyabi, Rohingyar hók. Israelor hókumotor toiyari Gazar modde military operation solaibar rukíbor. Malaysiar furan hókumotor aros Bormare military saf dibor. Indian Telugu stateor actor Pawan Kalyan, zibá Andhra Pradeshor Deputy Chief Minister hísafe ehónor thaimor modde hókumotor ham gorí aiyé dé actor Kalyanor torfóttun héndilla Bormar genocide háiye dé, héndilla Rohingyar uore becá-becí sualasali gorí aiyé dé híyanor fúañti na. Kessú Rohingya ókkol héndilla Indiyar modde Bormáttu aiyé na, Indiyan decóitta ókkolólla bóli ham horos becá-becí omil óigiyoi dé híyanor fúañti na. Héndilla border security dé fulicor torfóttun héndilla mabala inor uore diyan di tahkikat gorí zaibolla dé Rohingya ókkol din bodin Bormáttu diyai dé ítarar uore tahkikat goríbolla bóli Mister Pawan Kalyanor torfóttun Indiyar hókumotor fulicor hañsé dé héndilla BJP ókkolore dorhás goijjé dé híyanor fúañti na. Rohingya ókkolor zoriya Indiyan decóitta ókkolottún becá-becí ham horos sára mukabela gorá foredde híyanor fúañti na. Indiyar torfóttun Rohingyar uore saf dibolla dé Rohingya ókkole keéngorí Indiyan decóittar card edde, Aadhaar card edde, voter card edde, héndilla becá-becí tará eçé Indiyar modde aiyí táke dé héndilla hon torika loi opportunity ókkol, card ókkol faiyé híinoré talac gorí zaibolla bóli aros goijjé. Zibáre bicí cár Rohingya ókkole Indiyan film zibá Pawan Kalyanore bicí fosón gorí aitó dé héndilla uggwá ektore Rohingyalla bóli aziya becá-becí gañt gorédde yían zana giyé. Yían óiye dé Indiyar report. Fura duniyar sobsete tuañgor zibá Amerikanor modde táke dé SpaceX CEO Starlinkor zimmadar Mister Elon Muskor torfóttun héndilla Bangladecór rajdán Dhaka lóti cúru gorí fura Bangladecór bútore Starlink network íba giyé dé mongolbare Bangladecór modde cúru goijjé bóli yó Bangladecór hókumotor toitte Prime Minister Chief Advisor Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun elan goijjé. Starlink network íba honó hálotor modde muúmikká luksán noóibo, hóraf noóibo, networkore bála torika loi estemal gorí zai faribó, ziyán fura Bangladecór lakkán faida óde héndilla Starlink network Bangladecór modde diyé dé híyan decóitta ókkololla muúmikká internetor uore sóiyi torika loi sai faribólla dé asáni torika loi estemal gorí faribó, héndilla network loi muúmikká duk nofabó dé híyanor fúañti na. Guzori giyé dé Awami League furan Prime Minister Sheikh Hasinar torfóttun internet bon gorí internetor uore becá-becí luksán gorónor zoriya decóittar uore hámla gorí faijjé. Muúmikká héndilla internetore bon gorí nofaribó, internetor zoriya muúmikká decóittar uore luksán foóñsai dé mabala híin ó gorí nofaribó bóli yó hoiyé. Yían óiye dé Dhaka Reuters report. Norwer hókumotor State Secretary International Development Mrs Renate dé Bangladecór hókumotor Chief Advisor toitte Prime Minister Doctor Muhammad Yunus dé Bangladecór toitte hókumotor Foreign Minister Hossain loiyóna mocora goijjé dé íbar modde Myanmar Arakan State ottún becá-becí zulum háiyóna begór hálotor modde fori asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolore Bangladecóttun zaga di modot gorí aiccé dé yíanor uore Norwer hókumotor State Secretary torfóttun becá-becí cúkuriya gán adai goijjé dé híyanor fúañti na. Rohingya refugee ól kemor bútore asé dé hítaralla bóli Norwer hókumote hámicá báfiyóna modot gorí zaibolla dé Rohingya ókkolore nizor decót zai faribólla dé begór hálotor modde e fori asé dé Rohingyalla muúmikká dhoóñr ekkán mabala loi báfiyóna modot gorí zaibolla Norwer hókumote kucícot toiyarit loiyé muúmikká hámicá Bangladecóre yó modot gorí sáñt di zaibou bóli yó hoiyé. Yián óiye de Norway report. Myanmar Military Council or hélaf hátiyar dóijje dé dai zibá PDF, BMW, Brave Warriors for Myanmar or daiye Tongu hóde zaga híyanor hawai jahaz, jet plane ókkol larái gorí dé plane or gáñtir modé hámla goijjé dé íbar modé 11 war uore foijjonto drone loi hámla gorónor zoriya añctúa foijjonto drone héndilla mari baade héndilla tinnán foijjonto jet plane luksan óiye dé híyanor fúañti dazen foijjonto héndilla plane or modé ham gorí plane soloiya military ship ó mara giyé buli yó héndilla BMW r PDF or daiye elan goijjé dé híyanor fúañti muúmikká military ókkolore dáibolla rasta nodibó dé híyanor fúañti héndilla aziya dinor modé KIA de PDF miliyóna military council or hawai jahaz tinnán helicopter ore hámla goijjé dé híbar modé ekkán foriyóna báñgi suri luksan ói héndilla becá beci military yó mara giyé dé híyanor fúañti ar diyan báñgasura hálotor modé oinno mikká giyé dé híyan zana giyé. Héndilla muúmikká PDF edde military hélaf hátiyar dóijje dé daiye sarí mikká gúri rakiyóna héndilla mari zaibo buli yó hoiyé. Yián óiye dé PDF report. Myanmar NUG, National Unity Government or toitta President Duwa Lashi r hókumot edde NUG de, NUCC de, CRPH loi online or zoriya mocuwara goijjé dé íbar modé héndilla Bormar furan military chief Ne Win or torfóttun 1982 or kanun baindí íbar modé Rohingya ókkolore begor decsára banaiyé dé híbar modé 135 koum asé buli hoi mani loiyé dé híbat 1982 or kanun estemal goijjé dé híbar modé Rohingyar hók nodé dé héndilla kanun íbare NUG r torfóttun báñgi suri zaibo buli hoi barbar hoi ailé yó aij foijjonto 1982 or kanunre honó hálotor modé báñgi dé nái, bodolli dé nái, héndilla Rohingyalla buli right dibo dé héndilla NUG r nozorot dehá nozadde híyanor fúañti. Muúmikká NUG, CRPH, NUCC r torfóttun 1982 or kanun báñgina Rohingyare ki kanun dibo, Rohingyare ki right dibo, Rohingyalla ki kanun bañdibo, yíanore elan nogorér. Muúmikká Rohingyalla ekkán becá beci sintar mabala de híyanor fúañti. Rohingya hóde íba Bormar uggúa ethnic right, taironta héndilla decóitta koum ói baade aziya NUG e Rohingya ókkolore decór hókottú marum goríbolla ar kanun bodolibólla nosádde yíanot becá beci sinta lager buli yó Rohingya ókkole báfa sinta gorér. Yián óiye dé NUG report. Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahur torfóttun Folostin Gazar modé kessú zaga ókkol baki asé dé hínor modé muúmikká military operation solai zaibo buli hoi Israelor hókumote elan goijjé dé mabala híyanore zoldi ruki zaibolla buli Fransor President Macron edde, British Prime Minister Starmer edde, Canadar Prime Minister Mark or torfóttun Israelor Prime Minister ore zoldi military operation bon goríbolla de, héndilla Gazar modé insaniyotor modot foóñsai zaibolla de, héndilla ehónor thaimor modé Israelor torfóttun Hamase bon gorí raikkíle decóitta ínore eri nodedde óile muúmikká ekzon notáfan goríyena muúmikká operation solai hámla gorí zaibo buli yó Israele dómki dedde híyanor fúañti Gazar modé asé dé manúic ókkolore yó neeli zaibolla hókum goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla Italir hókumotor Prime Minister Mrs Meloni r torfóttun héndilla Folostinor uore Israelor torfóttun genocide goijjé dé mabala híyanore andekká gorí táikke dé híyanor modé Itali decór MP ókkole hosúr bon diyé. Yián óiye dé CNN report. Malaysiar hókumotor furan Prime Minister Saifuddin Abdullah torfóttun ehónor thaimor modé asé dé ASEAN decór soddar Malaysiar hókumotor Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor daire héndilla Bormar military ye decóittar uore hawai jahaz de héndilla becá beci zulum ókkol gorí aiyé dé hínore zoldi bon goríbolla de, military re saf dibolla de, Bormar decóittar fúañti miliyóna cántir torof mabalare hól gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor furan Prime Minister or torfóttun Anwar Ibrahimor hañsé dorhás goijjé dé híyanor fúañti. Héndilla zibá Bormar uore báfa sinta goré dé Bormar furanor nomainda zibá UN or Mrs Yanghee Lee, Special Advisor Council Myanmar or daittor hóttuno ehónor thaimor modé military ye zulum ókkol gorí aiyé dé hínore rukíbolla de héndilla duniyair torfóttun military uore saf dibolla de, decóittar uore modot goríbolla de, búsalor zoriya luksan óiye dé héndilla maincór uore plane loi lagatar modé hámla gorér dé híyanot becá beci oboddac perecan lage dé héndilla ekkán mabala gorí aiyé dé híyanor uore Malaysiar torfóttun becá beci ehónor thaimor modé hókumot asé dé híbar torfóttun diyan dibolla dorhás goijjé. Yián óiye dé Malaysia SSM report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.